Сунтаар улууһун Тыһа Кыыс диэн биир ытыктанар сиригэр, онно төрөөн-үөскээн, олорон ааспыт дьон үс сылга биирдэ көрсөн ааһаллар. Быйылгы көрсүһүүгэ Сунтаардааҕы устар бөлөхпүт сырытта. Тыһа Кыыс эбэ хотун кырдала былыр-былыргаттан уос номоҕор киирбит ытыктанар сир. Бу ытык сиртэн силис тардыбыт, саха норуотун үтүө үгэстэрин, ырыатын-тойугун, эһиэкэйдээх үҥкүүтүн бэйэтигэр иҥэриммит, сылгыны таҥара оҥостубут Иннокентий Чириков үбүлүөйдээх сылыгар аналлаах көрсүһүүгэ элбэх дьон муһунна. Иннокентий Чириков Сунтаар улууһун оһуохайдьыттарын түмэ тардан, араас улуустарынан күрэхтэргэ илдьэ сылдьан аар-саарга аатырдыбыт үтүө өҥөлөөх, ат баайыытынан дьарыгыран кини көрбүт-харайбыт аттара республикаҕа тиийэ биллибиттэрэ. Бу тыһа кыыс дьонун-сэргэтин үйэтитиигэ бу үс тыһа кыыс олох төрүт дьонноро, тыһа кыыһы тыһа кыыс гыммыт дьоннорго обелиск туруорарга эмиэ бу Иннокентий Федорович идиэйэтэ, кини олох идиэйэтинэн бу ааспыт ыһыахха биһиги обелиск туруоран турабыт. Онон дьэ ити туруорбут аатын суолун үйэлэргэ ахтылла туруоҕа, үйэлэргэ өйдөнө туруоҕа. Тыһа кыыс сиригэр-уотугар иитиллэн, уһаарыллан тахсыбыт дьон билигин даҕаны бу сиргэ кэлэн арчыланан, араҥаччыланан бараллар. Сорохтор сайын ахсын оҕолорун, сиэннэрин илдьэ сайылыы кэлэллэр. Бу дьон бары Иннокентий Чириковы убайбыт диэн ааттыыллар. Айаан хунтаардары бараларын ол үмүрүтэ тардыталлаан тэһэ кыстан төрүттээхтэри. Ол кини туох холобуна тебе убай каммут баарын тухата ыһыах буола турар. Ньургуйаана Харчасова, Дмитрий Попов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.